Эминхуьруьн библиотека. КӀелзавайди Османова ФатӀимат. Жуван шиир «Багьа я заз». Зи лезги чӀал зи бахтунин куьлег я, гъиле вугай уьмуьр гьалдай кьенерар. Зи хайи чӀал заз фу яд хьиз герек я, яратмишиз куьмек гузвай эсерар. Сифте гаф я чир хьайиди диде заз, гьа диде хьиз багьа я заз чӀал хайи. Ахпа лайлай дидед ягъай гьар аваз рикӀе ама зи умудриз мал хьайи. Бубайрилай амукьай ирс, ядигар, чӀал багьа я заз бубадин бапӀах хьиз. ЧӀал зи мез я, чӀал зи иви, хесетар, гьавиляй за кьазва ам зи даях хьиз. ЧӀал хазина, чӀал чи халкьдин девлет я, ватан хьиз чаз масан я хьи чӀални чи. ЧӀал чи уьмуьр, вафалувал, гьуьрмет я, чӀалан къадир авачирди хва туш чи. ЧӀалан дамах тушни мегер Саид чи, муьтӀуьгъ тахьай пехъихандин турариз. Лезги хва я, лезги чилел хайи чи, дурум гайи инсафсуз тир турфанди.